ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯦ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ 이bungo nanga friend oiramdaba nupisi leitedako nupinibu hairadi adum friend oisaramba imanaba yam leibniko tek tawsalo yawlagadi mathang filter hape khangadi nakhutna sado yam lenganudana lipstick tu bu machin khumbada khunamda tongi paire haba lipstick tu khunamduna khunjanbada mathang yingsigo Samuma haidudi anoiba nupida kawdongni nang nupidudi mayang kangbunina hamingma oina kaw Fajadi hensidi Fajaba aise nang khaki oigidi moisu sorokpa taba ko nang khaki oidi kamai ya no ba nang jumda khalune nang khaki oidi kamai ya no ba mathang yingsi noina goina si hairaga aina hekta yadonati adonoi mi khanmadi yam haye noi mi khanmadi yam hay ka noi yam hay mathang yingsi apa ba khudingma phangamadi nang nasu ai phangamni ko Nang nasu ay fangamni ko